Ersamekah ngataken kata sirang. Kai nge kuturiken, kai kubelasken, makana payo. Enggo seh me paksana, o nande. Lanai me lolo kita sirang. Serko tangis kempundu si nterem e, peberkat kam sirang lanai pejumpa. Ku ja nge kuaduken sedakna e nande i bas pusuhku. Enda nande, uis dagangen mental, uis si sada rupa, uis persirangenta. Bagen nande, pinter ma dalanndu, ndahi Bapa si di Surga. Tading kami anakndu. Mak, nandai kami beru Purba. Selamat jalan, nandaiku si kelengi kami. Tadingken dage pasu-pasu man kami kerina ras anakndu, bage pe ras silih kami Kelana, nandengku. Sehat-sehat kami tadingkenndu kerina, mamaku. Sura-sura nandengku, ameku beru Purba. La kal kueteh belas-belasndu nandengku, amengku beru Purba. Enda kepeken sura-surandu kai ningku, makku, nandengku beru Purba. La kal kueteh kal sura-surandu si terakhir kunakap kam pe, amengku, nandengku. La kutahan atapsa nandengku, enda kami anakndu ngejenda pulung e kepeken sura-surandu, makku. Erpilih-pilih, la atendu erpilih-pilih, nandangi kami je kal atendu berkatndu. Malem pe janah meriah. Enggo pulung kami kerina je anakndu. nandengku. Ula kam sangsi, ula kam sangsi, lit anakndu si dilaki, lit kerina nandengku. Ula kam mbiar, lit kerina, Ma. Tuhan, ningku, ula kal siksa nandengku bagi si rana kasa. Hampir kam 2 bulan la kam ngerana nandangi aku. Ampun aku, mamaku. Melala kal salahku, nandengku. Ula kam aku ningku erbelas, mamaku. La kutunduh, nandengku. Tunduh, tunduh, kuda mulai itu. Erkesah-kesah kam sedak nari, nandengku. Beru-beru, Ma. Ateku keleng. Salah aku, nande, ula kam mbiar, nandengku. Mesui nari kal atendu, nandengku, ertoto kal aku man Dibata. Ula kal siksandu, nandengku e. Aku siap, nande, legia, nande. Kulebuhi bulang-bulangku ras niningku kerina. Kai kal nge si iberekenndu nandengku e. Erkesah ngerana pe la urek, nandengku, lalap kal aku. Ngerana suruhndu, Mama. Selamat jalan, nande Tigan. Sehat-sehat kami kerina. Permen, anakndu, kempundu kerina. Tadingken ajarndu si mehuli man kami, si man inget-ingeten. Enggo malem atendu, lanai lit si mesuindu. Enggo jumpa kam ras Bolang Ngiting Beram. Aku pe ciberendu bujur. Ue, selamat jalan, Ue. Lanai kuberawi me nande kemperman, Ue. Salah kal aku meralang bandu, Ue. La kemperman e merawa kal aku rusur, Ue. Ampuni aku, Ue, selamat jalan, Ue. Lanai aku merawa, Ue. Lanai aku merawa, Ue. Lanai kemperman e, Ue. Jumpa kam ras Bapa ya, Ue. Selamat jalan, Ue. Selamat jalan, serta ku Jerusalem si baru. Aku niat selama kami sakit, la terban aku reh, Ue. Sebab tehndu situasiku uga me sangana gundari. Minta ampun kal aku, Ue. La terban aku mulih. Mamaku, selamat jalan. Kirim salam man bapakku, Ngiting mergana si lias ndube, mamaku. Mamaku beru Purba. Selamat jalan, mamaku. Mulai hari Senin ndai enggo aku la ernande, mamaku. 20 tahun aku la erbapa. Petelu wari kena aku lanai kari ernande, mamaku. Empat kami anakndu, aku enggo kap si salahna, mamaku. Medan nge aku tading, sanga kam sakit la teruli-uli aku, mamaku. Mulai sendah lanai adikku biru aku, lanai bo lit kari si nungkunsa. Enggo kam reh, lanai lit si ngerawai aku, mamaku. Enggo jumpa kam ras Bapa merga Ginting ndube si melias, nandeku beru Tarigan. Peseh tenah kami, mamaku. Totoken kami, anakndu, kelandu, kempundu kerinana. Sehat-sehat kami kerina, mamaku. Seh sura-sura kempundu kerina, seh persekolahna, seh kari kerina perjabunna, mamaku. Guru Tarigan. Ku tak membawa apapun juga saat ku datang ke dunia. Ku tinggal semua pada akhirnya saat ku kembali ke surga. Inilah yang kupunya, hati sebagai hamba. Man bandu kam kalimbubu kami, ras puang si mberu denga reh, minter kam sarapan. Gelah banci minter foto-foto kam. Ke mana pun ku bawa hati yang menyembah dalam roh dan kebenaran sampai selamanya. tetap percaya. Ku yakin Tuhan memberkati. Ku yakin Tuhan melindungi. Burung di udara Tuhan pelihara karena kasih-Nya. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Sehelai di rambutku tak akan terjatuh tanpa seizin-Mu. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Dia mengenyangkanku dan peliharaku seumur hidupku. Ku yakin Tuhan memberkati. Ku yakin Tuhan melindungi. Burung di udara Tuhan pelihara karena kasih-Nya. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Sehelai di rambutku tak akan terjatuh tanpa seizin-Mu. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Dia mengenyangkanku dan peliharaku seumur hidup. Dia mengenyangkanku dan peliharaku seumur hidupku. I bas keberkatenndu bas wari si lebih. E maka bagem bebere mamana. Turang mamina nindu mami. Arak-arakndu impalndu e. Gelah la kari metua murakap kalibuta puang i bas petenahku. E maka enggo arih kami ras impal kami kerina mami. Ersada kal arih kami guna nehken kehamaten nandangi kalibuta puang kami, puang nu puang kami. E maka pengarapen kal kami mami. I bas kam berkat nadingken kami kerina. Pinterlah perdalanndu ndahi Bapa i Surga. Kami pe kerina si tadingkenndu, terlebih impal kami permain nina turangku. Sehat mejuah-juah ia, bage pe kalibuta puang kami Purba mergana, Sarigih mergana, Kembar mergana, Tambak mergana, ras teman selan kerina. Sehat mejuah-juah i bas penadingkenndu mami. Reh ersadana arih kami bekas penadingkenndu. Sura-sura kami la pagi pernah dandan kam enggo berkat nadingken kami. Ersada pagi arih kami ras impal kami Ginting mergana guna numpak-numpak kerina dahin kalibuta puang. Bage me sura-sura kami mami. Dage kalimbubu kami Ginting mergana. I bas kita enggo me landek ertoko-toko ras kalibuta puang. Bagem kalimbubu. Berkat sekalenda mami orang tua kekelengenta. Kam pe sehat mejuah-juah kam. La kam pagi sipanjang pujuten, ersada pagi arihndu guna numpak-numpak kalibuta Purba mergana, Sarigih mergana, Kembar mergana, Tambak mergana, ras temanna selanen kerina. Puang kalimbubu kami Purba mergana, ras teman selanen. Bage pe kam Kembar mergana, Saragih mergana, Tambak mergana, ras teman selanen kerina. Bage-bagem puang kalimbubu kami, puang nu puang kami. I bas nangkih-nangkih matawari enda, i bas pemena gendang ipaluken. Tah ja gia akapndu kekurangen anak beru, anak beru menterindu kalimbubu kami, Ginting mergana. Ula kal sakut-sakut ukur, tapi tambah juah-juahenlah banta kerina. Bagem ning kami, anak beru si ukurindu, anak beru Ginting mergana. Dage bagem si erjabaten kami. Enggo me kami ersemekah nandangi kalimbubu kami ras puang bage pe puang nu puang kami. I bas gendang persadan enda, la ipegedang kami cakap kami, aturkenndu gendangta. Ya, kundul ka kita. Kataken bujur man Tuhan, i ja i bas perlias ras perkelengna nandangi kita kerina si pulung i bas jambur si enggo si reh ku tengah-tengah kerna ngadep-ngadep kerna nandai kami beru Purba. Itaruhkenna dem alu mejuah-juah. E maka man kam kerina kalimbubu kami i bas kuta nari Purba mergana ras teman sedalan, selamat datang kam hula-hula kami Purba mergana. Karena begitu jauh sampai, ini adalah berkat Tuhan. Di mana tadi kata sambutan kami yang kurang memuaskan, ajarilah aku, anak opung kalian ini, untuk berbuat baik sama Purba mergana. Man kam juga Purba mergana si tading bas kuta enda. Enda pe ikataken kami bujur man bandu, kam enggo ka sempatkenndu reh ku jambur enda guna ngadep-ngadep nande kerna dungi peradaten ndai. I ja ndai pengalo-ngalo kami nandangi kam kerina, kam kalimbubu Purba kami i kuta enda, enda ula tama sangkut ukurndu. E maka man kam kalimbubu kami si tigelar kerna si ngalo maneh-maneh arah bapa, Sembiring Kembaren mergana, rikut ras temanndu si dalanen kerina. Enda pe ula tama pusuhndu, tama ukurndu kerna kerehenndu ku jenda kurang-kurang mehamat akapndu kerna pengalo-ngalo kami, enda ula tama pusuhndu, tama ukur. Ajarindu aku, anak berundu guna mbuat si muli. Bage pe man kam kalimbubu kami, kalimbubu bena kami, mama kami Tarigan mergana. Mama, i ja ndai pengalo-ngalo kami beberendu kerna kam, mama. Ula sangkut ukurndu tah kurang metunggung, tah kurang mehamat ndai Enda ola tama pusuh, ajarindu beberendu mama buat si mehuli. E makana siamati kami man kam kalimbubu kami si tegelar Singalo Morah-morah karna bapa, kerna anak mama Saragih mergana i kuta enda. I ja kerna pengalo-ngalo kami nandangi kam, ndai kami kam puang kami kalimbubu kami. Enda ola ukur tama kejuah-juahen, ajari kami kerna si mbuat si mehuli. E makana man kam kalimbubu kami. Kalak mama puang kalimbubu kami Surbakti mergana ras temanndu si dalanen. I ja ndai pengalo-ngalo kami, kam mami ras silih. Kuingan enda i ja ndai kurang payona, kurang pasna, enda ola tama urak belinna, ajari kami guna mbuat si mehuli nandangi kam kerna memuliaken kam kerina, kam kalimbubu kami. Bage pe man kam si la tadingen man kam kerina kalimbubu kami si perdemui arah bapa bage pe arah nande kerna kerehenndu ndai, enda ula tangket sukurndu, enda pe kerna kurang beluhna kami ngalo-ngalo kam, ajarindu kami mbuat si mehuli. Terkhusus kal man bandu kam biak senina kami si pengaloan si pemeren. Si paribadan ras pengaloan. I ja kami sukut Ginting mergana tengah-tengah jabu bapa ndube. Enggo kam hadir i tengah-tengah jambur enda guna nemani kami, la ka pe kin kami tading sisada, kam pe teman kami. I ja ndai kerna pengalo-ngalo kam teman senina kami, kurang payo, kurang pas akapndu, ajari kami seninandu mbuat si mehuli. Bagem kuakap maka kuturiken tisik kal kronologis kerna kematen mama enda. Kucampur-campur pe kari ku bahasa Indonesia ras bahasa Karo, ula sangkut-sangkut erpasir-pasir. Sebab kalimbubu kami Purba mergana arah kuta nari bahasa Karo e erpasir-pasir. Purba mergana, Sembiring mergana, Tarigan mergana, Saragih mergana, Surbakti mergana, kalimbubu kami. Mama enda, mama ini sakit mulai tanggal 17 Agustus. Ia sudah sakit, kami bawa ke rumah sakit. Selama 2 minggu, ia makin membaik dari reh sehatna, membaik kesehatanna. Pada saat itu, Purba mergana, boru Purba. Memang aku kurang hormat, tidak tahu anak boru Purba ini untuk menyampaikan karena ketakutan, kekhawatirannya. Biar kal aku nande enda pas kritisna, e maka kam kuteleponi Purba mergana. Jadi maaf, walaupun kusambut atau kusampaikan dari WA ataupun dari apa, dari SMS, nggak tahu aku Purba sama Purba mergana. Karena kacau dan bingungnya, mungkin mama ini, inilah yang terakhir dalam hati saya pada tanggal 17 Agustus. Setelah 2 minggu kemudian, mama ini makin membaik, reh sehatna ia. Tambarken kami ke rumah sakit. Klinik Sofia si mada jambur enda. Nterem banyak orang yang mengatakan, "Bawa mamakmu ini ke rumah sakit, bawalah ke rumah man baba nandemi ke rumah sakit Galang." Biar aku mama Purba mergana, Surbakti mergana, tambakenna pagi ke ruang ICU. Lanai kuidah nandeku, la banci tenen aku. Tahanken jenda tambah, tapi puji Tuhan. Mama e reh sehatna, reh sehatna baba kami, bawa kami pulang ke rumah. Maka kam tanya Purba mergana, "Bagaimana opung tadi?" Semakin sehat dia. Selama 2 minggu ini semakin parah. Minum pun tak bisa, makan pun tak bisa, ngomong pun tak bisa, senyum aja. Siapapun datang hanya senyum kalau dikenal, kalau enggak cuek aja, tunduh ia, tirep, tutup matanya. Kalau sayang, keleng kal ate kami, kam nande e, kami sayang sama opung kamu. Keleng kal ate kami nandangi nande kami, mama mami. E maka ban biarna kal beberendu enda. Tama me rumah pala-pala kami kerna ngkeleng ia. Sulang-sulangi, inem-inemi, tapi reh merosotna. E makana mungkin mama enda bagi lampu, bagi kriminakna. Asa gundari seh jambur enda mulai tanggal 17, cok jumpa damai nina la pernah, pagi-pagi kuban aku, nakku nina la pernah, kai pe belas-belasna. Apapun yang tak pernah terucap kata-katanya. Mulai dari tanggal 17 sampai hari ini. Singkat cerita, singkat cerita, kami rawat dengan baik, dengan bersusah payah mama ini sampai hari Senin sore 17.30 mama ini mengembuskan napas yang terakhir. Saya saat itu karena kasihan nengok mama ini, saya sudah panggil Opung Purba dari Sibisbis, "Jangan kau siksa mamaku ini begini susahnya." Saya sebut, "Kudilo kerna nini-niniku ras bulangku. Ula kal bankundu nandai kue mesera bulang," ningku, "jangan kau sakiti mamaku ini mengembuskan napas yang terakhir." Nangis dan kupeluklah dia. "Nandaiku, mamaku, aku enggo ngasup sirang ras kam, nandai," ningku. "Kai kin salahku, nandai? Apa salahku, apa dosaku, nandai? Kai pe lit i bas aku tadingken bapa, nandai?" ningku. Kapndu mama Purba mergana, Surbakti mergana, Saragih mergana, teman senina ras anak beruku si kelengi kami kerina. Ai maka kenca ku lebuh kerna bulangku ras niniku ras opung Purbaku si pipis nari. Megap-megap ia, "Ah, ah, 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 ah," nina, la kueteh kai pe belas-belasna mamangku Purba mergana, Surbakti mergana, lanai kueteh, seninangku. Enca ke la kungasup, la kam kutadingken nandai ningku man bana. Enggaknya kau kutinggalkan beru Purba ningku nandangi bana. Aku samping ndai mama ningku. Ai makana ku lebuh ndai mengartau-tau aku. Tuhan ningku nandangi Dibata. Ula nari kal bandu tersiksa mamaku e. Enggo. Ai makana kusuruh me nande anak-anak, nande ras turangku ngelebuh pandita beruku Ginting. Darami kena sitik aku enggo ikhlas nande te ningku lawes ngadap ku Dibata. Enggo Purba mergana, kelateh kerna turi-turinna, labo la ate keleng kami nandangi bibindu ai. Ntah rumah, lagi keleng atena nandangi nande jumpa damai, engkai maka la tambarken nande, mbiar aku nandaiku, salah kal aku, nguseh kal jenda Purba kuta nari bage. Ringkas saja, Ban, ringkas saja, Ban. Ai maka singkat cerita, totoken kami doakanlah dalam nama Kristus. 2 jam kemudian, em ya, la lit pesan, nggak ada pesannya terakhir pun. Inilah mungkin maksudnya perjumpaan kita. Moga-moga Tuhan bisa memperjumpai kita lebih baik walaupun ditinggal Mama Beru Purba. Bagem turi-turinna karena kelausen mama e, begitulah dia, seperti lampu habis minyak. Tak ada obat yang bisa disampaikan ke dalam tubuhna. Bagem ngenca ku beluh kuakap, hanya bagem ngenca ku nuri-nurikenca, Dibata si nggenepi kerna turi-turinku e, bujur ras mejuah-juah kita, icakapndu kurang payona man kam kalimbubu kami, biak senina kami bage anak beru, bage pe teman meriah kami, enda ula tangkut ukurndu. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Arah Kalangulu, nande kami beru Purba. Sentabi kami lebe man bandu kalimbubu kami Purba mergana, Saragih mergana, erkiteken nande kami beru Purba. Cege sentabi ka kami man bandu kalimbubu kami Kembar mergana, kalimbubu kerna bapa kami, ras man bandu Surbakti mergana, puang dareh kerna bapa kami, ras kam kalimbubu bena tua kami, Tarigan mergana si kelengi kami. Jenda tedis kami kalimbubu, enggo ndai erbelas senina kami. Melala mungkin akapndu si la sempurna, tapi endam kami si man ajar-ajarenndu, maka erbeluhna pagi kami erban mehuli, guna natang-natang kam kalimbubu Dibata idah kami kerina. Jage sitik nari, man kam senina kami si pemeren, si pariban ras pengalon. Sada arihta teman sembuyak, guna ngepkep nandeta beru Purba. I sebelah kanan kami sangkep nggeluhta. Pulung ia kerina si asa bencina. Erpengarapen kal kami, i bas kami erbelas enda, seh kari man bandu tambahindu. Sabna ibarat erdalan ndai, bas kami lebe ras agi kami enda, sangana kurang terang pengenen. Sebab adina kita kenca kin benar anda-anda kejadin e, lit nge rusur perpapakna. E maka, ning kami man bandu senina si pemeren kami, si periban ras pengalon kami, turihindu kari kami. Gelah malem pagi ate kalimbubunta enda, megi-megi, uga kerna perdalanen nande tengah, seh kari ku ujungna si taruhken ia ku kuburen. Bage me kuak ning kami, ras sekali nari, man bandu kalimbubu kami Purba mergana, ras temanndu sedalinen, Saragih mergana, ras temanndu sedalinen, Kembaren mergana, ras temanndu sedalinen, ras Surbakti mergana, ras temanndu sedalinen, ras kam kalimbubu kami, bena tua kami. Kami tedis jenda la nterem. Dem kekurangen la sempurna kalimbubu puang. Erbelas kam kari, ajarindu ras turihindu ukur kami, maka ngasup kami sitatang-tatangen guna perbadiaken kam bas kutari paksa pe, maka malem pagi ate nande tengah enda erpepetengen natap-natap tengah Dibata nari bage me ning kami la nggedang cakap enda, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Pertama lebe, bujur sikataken man Tuhan, ban lias keleng atena nge si ngarak-ngarak kegeluhenta, maka banci denga ka kita jumpa bas jambur enda la kurang sada kai pe. Bagi si terbelas ndai, belasken bapa tengah jabu, karena bibi enda, 2 bulan terakhir enda, ia la nggit ngerana. Kai pe bage, bas isi pusuhna, la nggit ia melaskenca bage. Tapi kadang-kadang spontan lit ndarat ngeranan si la mehuli bage. Tapi na kerna sura-sura si mehuli la pernah terbelas. Jadi, adi kerna bibi enda, sakit ia si pertama baba kami ku klinik Sofia. Je lit kami 2 minggu. Kakak ah pe sempat enggo bosan ia ngenenca. Mulihlah lebe kena nak ka, ncari ka kena nina. Sebab bibi enggo metua nina. Bicara dehndu si gegeh-gegehi pe, bege-bege nge lalap nina. Jadi, lang baba ku rumah sakit Sembiring. Ia lit nge askesna nina. Jadi, reh nina ukurku, ras pe ukur bapa tengah-tengah jabu. Adi bagenda kondisi bibi e, baba ku rumah sakit Sembiring, minter ngertamana ku ruang ICU nin kami. Jadi lanai kami bebas ngenenca bage. Janah la lit kebebasen bage lah. Tapi nina ras tama ku klinik Sofia, banci kami bebas tukar pikiren, gua muat si mehuli kerna ngerawat bibi enda. Jadi enda me alasen si terutama kal maka la baba kami ku rumah sakit Galang. Jadi jenda sintabi kal kami kalimbubu kami. Adina sada kesalahen akapndu si bagenda rupana, mindo maap kal kami. Labo enda kerna iharusken kami, tapi terjeng-terjeng bage kin ngenca kebeluhen kami, kerna nehken kekelengen man orang tua kami. I bas si enda mindo maap kal kami. Jadi, bas bulan enda, singkat cerita, mulih me kami ku rumah. Bas wari si erbih, ari Senen, kuidah ka enggo selama enda pe bibi bijara rumah pe pet nyaman, bage, pet nyaman, janah ganti-gantian kami mberesa man ras peruberunku si nomor 2. Sung ia, sung aku mberesa man. Wari Senen, kuidah bibi enda lanai bagi biasana perpanna. Biasana pet nyaman, enda bagi si kurang. Jadi, kuataken man peruberunku, "Kuakapndu bibi e," ningku. Jadi, janah pe maun-maun ersuruka ersaura kerahungna bagi-bagi si ngorok ia. Jadi, "Kuakapndu e bibi e," ningku man peruberunku si nomor 2. "Lo bage eda, enta kudahi ka Sopia ndai," nina, "gelah sibaba ka mulihi. Sehat kang sendiri begah ndai siwan," nina. Jadi, tarunna berkat ku rumah Sopia, aku me si sada ras bibi enda i rumah. Jadi, kunen reh gangna, reh dekahna reh gangna sora ngorok bas kerahungna. Jadi, jenda kudadap takal bibi enda, janah ertoto aku bas pusuhku. Kami ikhlas, Tuhan. Janah aku pe bas ukurku mindo maap aku man bibi enda, adi lit kesalahenku mindo maap aku, Bi. Janah kam pe adi lit kesalahenndu bangku, enggo kumaapken ningku. Enca bage ningku erbelas bas pusuhku. Berkat bibi enda. Bagi si naik sitik isangna, jenari reh dekahna, reh surutna sora ngorok ndai. Jadi mulih peruberunku ndai rumah Sopia nari. "Lanai kap lit amai eda," nina. Bagenda me singkat ceritana, asa beluhku enda me si kuturiken. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Nini enda, adi aku beda ka ras bapa i tengah-tengah jabu, sebabna nini enda e ka marenda orang tua nande marenda. Jadi, kira-kira 2 bulan si enggo lewat, reh me mama ku rumah, ikatakenna kondisi nini, e maka irawat me i rumahta selama 2 minggu. Dari pertama ia reh, la bengket man, kurang kal kesadarenna, sehingga selama irawat i klinikta, enggo ia sehat, tapi labo sempurna, tapi enggo pet ia man. Ras enggo ia nggit, adi ngerana kita bage cirem ia. Jadi, enggo ka 2 minggu ngerana aku man mama, adi bage kuakap, baba ka lebe ku rumah. Sebabna enggo itukur mama ras bibi kerinana perlengkapen untuk ula lit dekubitus i bas gurung nini. Jadi enggo lengkap ibahan i rumah, e maka ibaba nini enda mulih. Alu tilam si mejile, bage me ilakoken nandangi nini enda. Jadi untuk selanjutna, mulih-ulih denga ka nge kami ngenehenca ku rumah. E maka i bas wari Senen ndai, reh ka bibi ndahi aku, kondisi nini lanai ka bagi si biasa. Pas aku erdahin, e maka sekali aku reh, ningku, sebabna reh bibi ku puskesmas sekitar jam 6 kurang 20. Sekali mis aku reh, ningku. E maka la sempat aku jumpa ras nini, ia enggo nehken padan, jam 6 mis aku seh ku rumah nini, ia lanai lit. Enda me turi-turin kerna nini enda man bandu, mama, ras bibiku kerina, asa kuidah kam keleng kal atendu nandangi nini enda. La pernah tadingkenndu sekalak, iurusndu alu mehuli. Aku saja rukur aku bage, ntah aku denggo lo lit si erbahansa pe bage ateku. Makana ngenehen kam, pupus nini kerina, tuhu-tuhu kerjasamandu si mehuli i bas ngurus nini. Terlebih-lebih ame nguda ras bibi. Ia lalap pegancih i je njagasa. E maka kami sembuyakndu man mama ras bibi kerina ame nguda. Ras agi kami sehat mejuah-juah kami tadingken nini. Sangap kam encari seh kerina sura-sura agi kami. Em si banci ituriken kami, kerna man bandu, kami sembuyakndu, tuhu-tuhu ermalem ate ngenehen kam kuga pengurusndu nini enda, la lit si kurangna adina si pengidahku. Bandu, i bas waktu ras kesempaten si enggo berekenndu man kami, guna petunggungken, pehagaken kami kerina sukut Ginting Suka mergana i bas nini kami enggo ngadap man Tuhan. Bage pe man bandu kam kerina anak beru kami, apai pe la ipilih kami, seh ku anak menteri-menteri kami, enda pe kataken kami bujur bas pelaksanaan kerna kelawesen nini enda. Jadi, kalimbubu kami, apai pe la erndobah, apai pe la ipilih kami, i bas kelawesen nini enda, enggo nde melala tuhu kerna kronologis si belasken Bapa Tua, enda kari pengarapen tuhu kami gelah berekenndu man kami kata pedah. Segelahna jenda nari ku pudi, erbeluhna kami erbahan kehamaten nandangi kam. Baik i bas kerja si bagenda, bage pe kerja meriah ukur. Jadi bagem kuakap kata tambahan i bas aku nari, Tuhan si masu-masu kata enda, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur. Kurasa seninaku, ya, kita semua, ke sananya kita semua. Jadi kita berdoalah kepada yang Tuhan supaya mama ini ditempatkan tempat yang bagus, tempat dia di surga. Begitu juga turang-turang kami yang di sini. Senina kami di sini, kami mengucapkan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya atas kepergiannya Amboru. Semoga kiranya di kepergian Amboru ini nanti kita ke depannya tambah persaudaraan kita lebih baik dan kita sehat-sehat selalu. Gimana? Jangan nanti atas kepergian Namboru ini jadi lupa. Iya. Jangan nanti karena Namboru ini udah nggak ada lagi. Jadi kalian lupa sama kami semuanya di kampung ya. Kami sangat berharap, memang kami pun banyak kekurangan kami. Selama Namboru ini pun sakit, terus terang kami belum ada sempat melihatnya. Sampai saat inilah baru dia nggak ada, baru kita dapat bertemu di sini. Sadokah on, parborit ni omak tua on, uak on, lang adong sempat adong barita ben nami, alani iparatuandu au, dauh paratuaku. Jadi au pe jon mangido maap ma ben nasiam, alana on ma boi au roh manikir omak tua on, uak on. Ala pe las doro aku tong, rehapndu nasiam abang nami pakon kakak nami on. Doma loja nasiam nalo mangurus uak on das ma Setiki on, sianggiak ma uak on boi i lambung ni Tuhan. Dear, nasiam pe nina tiadikon uak on, sai dear ma ganjang ma umur nasiam, sai iramoti Tuhan ma nasiam ipasu-pasu. Jadi, en ma boi hatangku, enggo adong pe tabani abang nami sian kita marpariban. Ade-ade, sekarang Oci sudah tidak ada lagi. Apakah nanti bisakah penyambutan seperti Oci? Oci, udah ketemu kamu sama Mama ya? Jumpa sama Mama. Dulu pun kalian bersama terus, sekarang sudah sama kalian. Oci mamaku, kalau aku nanti datang, siapa yang menyambut aku? Kesehatannya udah. Itu yang terbaik. Bukan kami nggak sayang sama Purba, sayang. Kenapa kan? Udah, jaga kesehatan kakak. Udah. Selama ini aku rindu sama Mama. Aku datang ke Biru-Biru. Sabar, jaga kesehatan. Selamat datang mamaku yang baik hati. Mama. Bapa kami, ja bas lawes nini kami enda, enda banci kataken, adi kita labo erpuas-puas adi nandangi orang tua petengah. Saja enda peraten Tuhan. Enggo seh waktuna nini enda mulih ku si nepa ia. Jadi, ningen kami anakndu, ersada arehndu kam kerina, gelah kami pe anakndu malem ate kami, aminna gia nini kami enda enggo ngadep ku Tuhan. Ja bas sada arehndu, kalimbubu e pe pagi malem atena natapsa kam, bapa kami kerina. Jadi, aku pe labo gedang ngerana bas sepemeren kerteken anak. Ciberem bujur. Nen kami kaka kami genduari, kertang kal kam ka. Jagalah kesehatenndu, anak bibi enda. Gua pe enggo ndalanina dalanna. Adina kerna pengurusndu tentang bibi enda, enggo mamem cile kuakap adina aku natapsa. Anakku merusur nge ku rumah, ku rumah kena kuca-kuca enda kuidah nge. Jarang nge kuidah anak dilaki nggit ia peridi nandaina. Kam e pe idalankenndu nge rusur kuidah. Jadi, adina kerna kelosen bibi enda, mbuelah kam sabar, ikhlasken saja ka. Janah pe ben kaka kami ras tua kami persadalah arihndu, adina sangana lit bage penakit i rumah rusur kin lit. La siangkan. Makana ula kena rubat-rubat ras kam pe enggo jadi orang tua i rumah. Nen kala anak te. Ula ukurndu saja ipekadihndu. Kunan kertang kal kam gundari da. Janahna gelahna kam pe banci kam jadi orang tua, ganti orang tua i rumah. Jadi orang tua ben perburun kami kerina. Aku pe labo beluh gedang sangrana, berem bujur. Sitik. Perlebe kukataken man Dande Tengah enda. Selamat jalan, Dande Tengah. Semoga mbera-mbera Dibata si nemani kam bas perdalanen ndahi ia, janah ia nempatken kam erban ingan si mehuli man bandu. Mejuah-juah kami tadingkenndu, Dande Tengah. Mejuah-juah nande senina kami enda kerina. Bas ras nande si ni rumah. Suari si sendah. E maka ningku man bandu, impal kami, Ginting mergana ras senina kami Mamak Beram, persada-sada arihndu nak, enggo pe lawes bibita. Sebab lit telu beru te, beru Ginting. Beru Ginting e nandai ku kal kuakap beru, sebab kena beru Ginting Suka. E maka kelengi perberunta enda nak Mamak Beram, persada-sada arihndu nak. Bicara lanai gia lit rumah bibi beru Purba. Adi la kam kari ngasep sekalak, turiken bangku nak aku beru Purba ndai. Engkelengi beru Ginting Suka e nak. So aku bebere Ginting Suka. Merga kal kuakap beru Ginting e teluna. E makana jenda erbelas aku man bandu bibi beru Purba. Selamat jalan bibi. Seh kam ku taneh Dibata Bapa. Titip salamku man Bapa Purba Tambak mergana da bi. Enggo jumpa kam arah Bapa bi. Ras jenda mindo aku. Pertendinndu pe ertoto man Dibata gelah sehat-sehat nande beru Ginting Suka si gundari sangana sakit. Aku pe labo beluh gedang ngerana, cibarem bujur. Kalimbubu kami terus ku puang bage pe ni puang kami. Jenda ngerana kami i bas impalndu beru Kembaren, man kam impal kami ras senina kami. I ja i bas kelawesen bibi, tuhu-tuhu teridah kinirsadanndu ras ersada arihndu ras beruta guna ngkepkep bibita. Maka i bas e iteruskenndu kinirsadanndu e, i ja pe bibita lanai rumah, gelah ula erpenandan orang tua lanai rumah. Tek kami kam sada usihen, i ja i bas gelgelna pe bibi enda, kerna kami permenna, asal jumpa, pasti mis senyum, pasti mis dakepina. Terakhir reh aku sanga erjabu permenndu, la tertadingken, lalap kita tagangina. Situhuna berpikir aku, memang bagi kata impal kami, ena adi teruskenndu ngerana la ngadi-ngadi nina. Tapi terkejap kal situhuna, em terakhir memang perjumpaan. Jenda kita, ari kumin, ngerana-ngerana kita, nina lalap. Jadi enda bibi kami, sendah lanai mo banci kita ngerana nindu nak bi. Makana i bas e, malem kal atendu. Enggo kam jumpa ras bengkila, jumpa ras nande beru Karo ras bage pe bapa Kembaren mergana. Sehat-sehat kami kerina tadingkenndu bibiku. Ndai enggo kam erbelas nuriken kerna kuga kronologi nandeta, jadi teridah i bas kami bahwa nandeta enda keleng kal atendu nandangi ia. Janah sitik kuakap kekurangenndu, enggo Rumah Sakit Sofia enggo ngatakenca man bandu, "Babalah ku Rumah Sakit Galang," nina. Tapi kam mbiar kam mate nandeta enda, mbiar kam lanai ka banci kam ngenen ku ruang ICU. Situhuna gelah puas ukur. Gua nina rumah sakit, ban saja, gelah ngadan nandeku enda, bagelah ateta. Tapi aminna gia bage, enggo kin seh waktuna nandeta enda. Labo ban la iberendu ku Rumah Sakit Galang ndai. Saja adi aku, bage nina rumah sakit, "Ayo, baba," bage ningku. Tapi labo min ban si makana enggo berkat nandeta enda. Enggo kin seh padanna ras Dibata. Man bandu kam tua. Enda nandeta enggo berkat ma bage. Ia ena dekam, adi aku sungkun enggo coir metua. Ola nari tangisindu. E jadi pinakit man bandu. Sada mindo aku arih-arih kam. Res kaka, bage pe res turangta. Adi lit taneh harta si tadingken nande tengah enda dekam, ikut bandu turangndu e ngalokenca, ola kari koncangkenndu sekalak. Me enggo tua? Terang-terang saja idehndu. Oh, bage kin ia, ola kari jenari kari, lanai kam cocok ras turangndu e, ras silihndu e, ola bage. Ai pagi dekam seh kang man bangku e. Enda ia, soalna labo kari turang e ngatakenca, tetangga-tetangga si deban e. Bage si nina nduah ndai, bage si nina nduah ndai nina pagi. Em dam ia, e maka man bandu kam kerina anak nande tengah enda, persada-sada arihndu, sehat-sehat kita tadingkenna. Aku pe labo beluh gelah ngerana, cibarem, bujur. Kata si arah lebe ndai, ningen kami makana aminna gia orang tuanta enda lanai rumah, si bentuklah kinirsadan ras kinirsadanta, gelah amin alu bage, aminna gia nande bapa lanai rumah, tapi i bas kinirsadanta, malem pe ate orang tuanta natap i taneh Dibata nari, i bas kinirsadanta, kita si nitadingkenna kerina. Jadi, akap kami pe erkiteken melala denga nge enda acara si harus silaksanaken. Terlebih-lebih kita jumpa nge enda rusur, ntah i ja akapndu kari kurang pas. Si nilakrindu, tersinget kam man kami seninandu, kami katawari pe siap. Gelahna kita.